Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah pakor lak lak cúkur, onora beggúne ze mojlisot aiccón, ziddúr faijjóri. Aijja añárar boro din, Fatihar din, étalla ki aibó, ki no aibó, héttor osubida nai. Ótfaiya na? Te ar to notun bosór, notun bosór aiccé 2025. Mane, te añárattún agottún ar ham beci gora foribó. 8 bosór añára ham goijjí, duniyai añára bisar gorér, gorér hoi sai táikki. Abar duniyar usai no táikkum. Añárar nozor bodoli felaiyum añára. Yare bisar diya duniyai gorér né buli. Yara duniyar usai no táikkum. Duniyare dhak dim añára insán, añárar jan basabi ki no basabi zoldi ho, no basó de buli. Añára foror decót ar no táikkum. Taró ma raikké dibi cúkuriya, taró dec taró no kular, añára jam goittó no sai. Ek bosóror mazé, mane, 30,000 Rohingya tu fuaino. Aiccí de kessú 8 lak, ya ói giyé de 14 lak. Muúntu Bangladec ói no faribó. Añárattu dec asé, añára háiccár fuainno, añára háicca no, foror háñcor no táikkum, añára zaiyum goi duniyare dhak diyum añára. Zodi duniyai loi zai no de dóiliyo, añára dóil insán duniyait no táikkum. Añára mission, vision change gorí félaiyi, self determination, mone hoó de endilla gorí, ki goijjum no hoiyum. Añára decót añára zaiyum bái. Keén hoó ze? Onora razi né? Añára decót añára zaiyum bái. Ekdom no táikkum añára. Raikké diyan cúkuriya, ar no táikkum. Keén hoó ze? Há. Toi ehón tará dhoilla bodhoilla planning gorér. Ei uttor din kala din beggún game buli hoiyé, buzó no hoiyé. Ya game or document dahá zar. Mane, toi Bormar uggúa lal hóbor ber ói aiyé. Hoói zar. Hoó de añára hóraf sorkarttú azad óidde ottót. Hoó de tuáñra Ruáingga óle añárálla hoó de ulla ulla goródde. Hoó de document táile de hoó de ekkán gom. Document no táile hoó de beci golti no né, baade document táileyo tará deccán utattú azad ódde ottót tuáñra hoó de fatari maródde. Hottó dukabas. E Arkan mane toddo no. Arkan de añáro. Hé tóile tui zeén azad ó, añártú de azad ówa foittó. Aññí azad óibolla, PDF kuwalaibólla, tuáñra beggún request goijjílam de no né? Tuáñra añáre no faribá hoóidde kiyólla hoiyós de? Keén hoó? Hé dukabas. Tará añárar gone né? Hone goinné? Montor Arkan hár? Asol añárar. Añára haçi kuçi banaiyé de Arkan. Añárar hók Arkan. Aijja tará bole faijjé buli añárar Arkanottú sárar de. Añára iín bordac no goijjúm ar. Añár hók. Ze sur dahait óile mari hár, ze sur dahait óile añáre decóttu niyalai der, honótte añára fissá no daiyum boi. Óine? Sina di mori zaiyum añára. Keén hoó ze? Zedún báiyain añárar múntin sina diyaré mori zargói, moribó, moijjé yó, hé báiyain ek ozalla dua háir goijjúm, farizende taráre support goijjúm. Keén hoó ze? Há. Te aijja e dukabas ól. Añáráre hoto dhoilla game kélassó. Aijja NUG, NUG ttú bisar táite buli Moge añáráre no mari faitto né? Ya Moge de, Malaysia zante bole, free o game kélar. Ruáingar de decót no hoós, Ruáingar fuain dóri dóri hátiyar kiyá dóra bos? Military hátiyar dóraba, Moge tar family só mari féle. Montor Moge nize elan de, Ruáinga hátiyar dóijjil de no, military bola zuri dóraba ide en hoóiyo. Hoói baade kiyá tar family só mari félos. Hé tóile e Buddhist ín beggúne mili Ruáingare duniyattún hótom goríbar plan kúille de ki no? Há, ya Aikkabot ki goijjé só? Foila eçé ottín, Bassora eçé ottín 1000 loiyé military manúic. Óine? Toi ya oçá gorí inottín 500 loiyé 1500. Toi aijja dui dine Aikkabot maredde. Beci Ruáingar fuain moijjé. Toi keén óile só? Hóde tuáñrattún hátiyar dóra foribó, hátiyar no dóro de óile tuáñrare añára dhoóñr dhoóñr zulum goijjí hoói, lot, gór kaindé uggúa uggúa morotfua loiyé military, gór kaindé uggúa uggúa morotfua loi, inore training diyé bana 14 din. Training hodi diyé de? 14 din na training e kam gorí faribó né? Yáttu no de. 14 din training di átiyar diyé. Baade yá noya loi de ínoré hoiyé de hondilla, torá gór kandiyá zonaiyó. Nuaiyé de ínor baf maré loi zai, beca beci mara dóra zulum goijjé. Óine, yá hínottú lottery diyé. Lotteryr mazé ze lottery uçé, ítar dán dán hátiyar der. Ehón, toi ehón Moge goijjé, Moge goijjé, Daud Rohingya uddún dóri, tar eit gola félaiye. Yá military hoódde, tuáñra fuain, eit kiyá diyó, añára loi lorai goríbolla hoi, ítar baf maré dóri mari féler. Hondilla game so? Military zane de ei hátiyar bóle dóri loi zadde híyan. Ei zane de military hátiyar dóri loi zadde híyan. Baade hoódde tuáñra fuain kiyólla giyé. Baade ki hoór? Kiyólla giyé, tará baf maré foijjonto mari féler. Yáttu na obisar ottisar unfair duniyait ói faribó né? Eé? Endilla obisar ottisar. Toi duniyar mazé, duniyare hoi saiyí, beca beci hoiyí, duniyai Bangladecor fiçor mazé añára di faijjé fari, ganagar boi boi. Híyan ar no saiyum añára, saiyum no hono? Tutole no saiyum. Añára ar zonor fiçor mazé no táikkum. Óine ar duniyare toi request goijjum. Kula tamaga kiyólla baindós? UN hoóde kiyólla baindós? Tor charter mazé ki ki leikkós? Charter mutabik gorí implement gor. Charter mutabik gor. Aijja uggúa ethnic minority re sorkar adde majority public e dóri are ethnic híbare, ethnic minority híbare duniyat insanor héndilla zulum gorí fura féler. Duniyai sairi, duniyar responsibility duniyai no dekár. Duniyattu deká foitto na? Foitto. Aijja dekár na? No dekár. Hétolla añárar boi no táikkum, añárar decor kan, óine, añárar decor no, añárar kanot, añára zaiyum boi, honikka repatriation no sai añára. Añár górot aái zaiti, añár górot aái golti, repatriation hattú gora foribó de? Honikka to repatriation gora no foribó. Kintu añí bole no fari buli duniyaittú bolor modot saidde. Añí leça, itara boli, añí minority, tara majority. Híyanolla buli añí duniyai loi upong za, duniyai loi no goittam. UN or charter bañdiyare, UN or charter mazé leikké de, human ore protection dibo buli hoi. Añára UN membership decor manúic, hé tóile añárare obiccó tarttún protection dibar hók asé ki nai? Asé. Etolla duniyare hoidde. Hoiyum, duniyare no mane dóile honkiyór uzu no saiyum añára. Añára ehón, añára mission vision ore change gorí félaiyi, self determination ore ektiyar goijjí. Añáttu mone hodin goríyum. Etolla duniyare beci request gorír, Rohingya hode iba fura world or crisis. Aijja Cinaye Miyolai hode añár góror mamala, añár preduare, mane national crisis. Aijja tar preduare óito buli, añár Rohingya Bangladecot ken, añár Rohingya India ken, añár Rohingya Thailand ken, añár Rohingya Malaysia kiya, añár Rohingya Indonesia kiya, añár Rohingya Sri Lanka kella, duniyar kuna bu kuna bezziti ódde Rohingya. Hé tóile yá regional crisis ói giyé goi, elakai mamala ói giyé goi. Rohingyar mamala, mane domestic violence nai. Mane ki ói giyé, regional crisis ói giyé. Aijja yíantu Rohingyare hóraf maincé loi are fura duniyar crisis banai félaibo. Hon mulukot hone loi zai are hondilla hóssa goribo, añí no zani. Motor Rohingya sontaras no, Rohingya cantire saá de, Rohingya beci sobor gore, Rohingya duk gori há, Rohingya dec no báñge. Mane? Separatist no Rohingya. Honikka decore siri felaito no sa, báñgi felaito no sa, kuetar zamma no. Rohingya hámica harmoni gori táito sa, tara decore develop gori tulto sa. Mane? Toi aijja hé Rohingyare tora kailla bina terrorist no hoibálla buli fura world ore añí request goijjum. Kella Rohingya zettót zak sára, ma sára ói zaiboi, hár átot fori, hone hondilla goribo, añí no zani. Héttot añí beca beci fura world ore request goijjum de, etto Rohingyare hóraf maincé hóssa goille, Rohingyare ki no bazaibálla, akram bata ma no hoibálla buli añí request gorí. Ar noóile joldittú joldi Rohingya mamala fura world or crisis boni no zaiti goi. Aijjó regional crisis táti hámaka international community r responsibility loiyaré Ruáingaré eto gorí protection de, Arkanor mazé ar thupi di safe zone gorí de. Ruáinga ehón górot zaibói, Ruáingaré honikkottú repatriation gorá no foribó. Zar górot te zaiti honikkor order dorkar nái. Kintu añára bole no fari, tará mari haçi duñrai dedde, kiyólla taráttu sorkaror bol, hátiyaror bol, pablikor bol. Yíanolla buli añára duniyaittú ki saidde? Modot saidde. Ek nombor añára peace, añára peace ore sai, añára peace loi táki, añára peace loi, ar thupi loi, safe zone di. Añí ehón zaiyum bái. Ke, onora razi né de? Razi. Bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.